Tassa maani massakkut Nuup Kangerluaniippugut Sermitsiap saavani. Aasaaneranilu aallakaatitsinerput kingulleq maanngaanniit aallakaatissallugu. Kaptajnerput Hans Jukku. Aap. Tassa ullaaq manna, imaluunniit unnuk manna, ullaajugami massakkut immiussinitta nalaani. Kisianni silagissuugaa qerneraalaaraluarpoq puisinnguarsiorluta massakkut igaarsimaarluta ingerlaarujoorpugut. Neriuppunga arlaatigut puisoqarumaartoq. Ja tassa qeqqooqqut tungaanut ingerlaarujussuugut taakanilu imaattoq sulippaagarnialaarumaarluta aamma. Tassa unnuk ingerlaterujussuarput qissiivilluta. Aamma studiamiinnata sila atorlualaarlugu massakkut aasaanera aasaq takkutereermammi tassa immiussorujussuuvoq. Ilimanarluni aamma immaqa isiginnaartusi aasaanerani aamma angalaaqattaarujoorumaartusi. Neriuppugut saarillinnik, puisinik imaluunniit sulerpaakkanik pisaqalaarumaarluta. Aallakaatitsinni iluani utsimi qiviallattaalaarumaarpugut, nuannerunaqaaq, isiginnaarluarisi. Tassa tamaanga timmiannguit eqqannguani apuussimalerpugut massakkut, Katrine massakkut aalisaleruttorpoq silagissuup ataani. Unnuk manna kingullerpaaq aallakaatitassarput tassa aallartereernikuuvoq. Katrine, aalisarujoorputit? Ja, marlunnik saarillinnik pisareerama. Nuann. Sungiusimaviuk tassa meeraaninniillu taamatut aalisartarneq? Naa, imatut fiskestanginoorpoq meeraallunga aalisartarnikut. Massakkut neriuppunga suluppaakkamik pisassallunga. Kisianni pisarpalereerama, malugisinnaavara. Aalisaq. Pissanganaq. Tassa massakkut aasaanerani aallakaatitsiunnaariartortussaalissuugut. Naggataarpugullu ullumikkut aamma aasaq manna aallakaatitsinerput. Aasaq, imaluunniit januaarimiit massakkumut suna illit immikkut eqqaamaniarpiuk nuannersutut? Tassa misigisani immiussininni apersuininni puigukkiissara, Katsi Frederiksen pulaarmat. Nunavummi, tassami akilinermut angalanermut eqqartortussaagaa. Taamaakkaluartoq qullimik nassarami. Taanna takutikkumaarparput klippi. Taanna oqaluttuassartaa oqaluttuarigamiuk qanoq pinerpoq attortinnarigakku. Qulleq taanna ittugigaluata nammineq sanaava. Taava taanna oqaluttuassartaa attortinnarluni. Soorlu taamanikkut G60, G60-ikkut nalaani pisoq. Nunaqarfimminngaanniit nuutitaanikuulluni immaqa angerlarsertarsimalluni sanasimagaa. Taava Katsip nuannarilerlugu ikimatittalernikuugaa. Taanna oqaluttuassartaa attortinnarluni, nuannerluni. Taava aamma kalaallit oqaluttuarisaaneranut attuumalluni. Tassa nuussortitaaneq taamanikkut. Taava aamma qanoq sunniuteqarnikuusimanersoq ullutsinnut. Taanna puigukkiippara. Taamaammat takutikkusuppara taanna klippi. Aammaluunniit ila nassaramiuk taanna qulleq. Ja. Aallakaatitsivimmi ikillugulu. Ja, tassa taannartaa. Taamaammat soorlu immaqa oqaluttuaminngaanniit allaanerulaarluni attortinnarnerulluni, kimeqarnerulluni taanna nassaramiuk. Soorunami aallakaatittagut apersuisarniit tamarmik nuannertaqaat, soqutiginartaqaat, ilartaqaat, kisianni taanna immikkut eqqaalaarusuppara oqaluttuarisaanitsinni ilaasoq taavalu qulleq nassarnera. Qanoq pinerpoq qullermut isiginneriaaseq allanngorluni. Nammineq peqarusulerlunga soorlu taamatut. Nuann. Nå, tassa taanna erniinnaq takulaassavarput. Ila. Qanoq ippasippa? Tassa ungasissimangaaramik. Assikkilusuulereerpoq. Katsi, qullermik aamma nassarputit. Nammineq pigisat. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Una qulleq ittoqqima Narsap eqqaani, Nunaqarfimmi niaqornani piniartuusimasup sanaarivaa. 50-it aallartilaarneranni tassa nunaqarfiit matoorarlutik illoqarfinnut nutsertitaanerinik aamma taanna misigisaqarnikuuvoq, aqqusaagaqarnikuuvoq. Nammineq qaannaminik piniartarluni ilaquttani pilersornikuuai. Qulleq una nalivaa qangarpiaq sanaarineraa. Kisianni takorloortarpara Narsami fabrikkimi tassa sulilerami. Ila sila naalagaralugu ineeriaaseqarnikuulluni piniagassat malillugit, pinngortitap pissusia malillugu. Taava Narsami fabrikkimi sulilerami. Piffissamik naalagaqalerlutik, aqunneqalerlutik. Takorloortarpara angerlarsertarsimassaqisoq. Sunnguamilluunniit arlaannik naammagittaalliornera tusarneqanngilarput. Saamanera, kissalaarnera, meeraaninniit taanna malugisarparput, pulaartuartaratsigit. Kisianni takorloortarpara sanaluttuaannavittarami saaqqutit, innitsat, sanaavisa ilagivaa una qulleq. Immaqa aamma angerlarsernaveersaatigisarsimassagaa takorloortarpara. Taavalu una qulleq assiliaataanikuuvoq. Ningiuma piginikuuaa, ningiunniit uanga kingornuppara, uanga siulliuvunga ikitseqqaartoq. Wow. Nuann' oqaluttuassartaa. Hansi, uku tassa Qooquni aallarpugut, qanoq ippa? Nuann', aasap silarsua najulaarlugu iluaq, kialaannguaq, isersaarniaannguaq, nuann'. Tassa aallakaatitsinerput kingullerpaaq ingerlartoq, ukiamut aallakaatitseqqittalertussaavugut soorunami. Qanoq misigivit kingullerpaagallartoq una aallakaatitaq? Taamatut immikkut allatulaaq imaattulaarlugu. Tassa neriuppunga isiginnaartartutta aamma alutooralugu nuannarissagaat studia qimalaarlugu taamatut immiussinerput, aamma allatulaaq periuseqalaartarluni ilaanni iluaqutaasara. Imaallaat aamma suleqatigiilluta angalaalaarpugut taamatut. Nuann'. Tassa illit nammineq angallateqarputit, angalaartuartarlutit. Tamanna ilinnut qanoq isumaqartarpa? Tassa isumalerujussuuvoq kalaallit immaqa tamarmik taamaappoq, soorlu silagissillaraangat imaq qillarissilaraangat uninngaveruttarpugut allaffimmiinniarluta, tassa isikkiveqaratta aamma immamut allaffitsinninngaanniit taanna maluginiartarpara soorlu iteerutaasannarluni, uninngaveerunnarluni, aallarusunnarsilluni. Nuann' tassami. Nuann' qanoq aamma asimiinnerup isumaa tassa taannagami ila nukissarujussuarmik asip tunisaramitigut allatut, illoqarfimminngaanniit nigoraanni asimik pilluni eqqissineq, nipaassuseq, taava asi tunniussinnaasarpassuit piniagassat aalisakkat allallu. Tassa tamakkua pisooqataalluinnartarput. Nalunngineqarluarputit TV-kkut siornatigut aamma aallakaatitassiortarlutillu pisaravit. Januaarimi suleqatigilerpatsigut. Massakkumut tassa juuni naajartulerpoq. Misigisimasatit nuannersut suuppat? Tassa suleqatigiinnerput siullermik nuannersorujorujussuuvoq, taakkuulluta ataqatigiilluinnarluta suleqatigiinnerput imaattoq. Qilanaarnartuaannarpoq ullaaq suliartornissaq. Aapilaarnissaq soorlu. Angalasimagaanni soorlu maqaasinalaartarlusi allatullu ila ilaqutariiruannguusannikuugatta taamatut qanimut suleqatigiinnitsinni. Taakkortaa nuannersorujussuupput. Suna illit toqqarpiuk? Tassa Noah Mølgaard apersornerani uani ima timersortartutut, timersortartunik aallakaatitsinermi oqaluttuusarnermigut nalliuttorsiornerani imaattornerat. Taanna Panamerikami unamminerminni nillianersuat taanna puigunaassuarami taanna takoqqilaarusunnartorujussuuvoq. Sooruna taanna? Immikkuullarisluinnaqqissaarami taanna pisoq. Taavalu oqaasertalersorneri nilliarujussuariarlutik oqaasertalersuinerat taanna aamma nuannaarpoq. Taava imaattoq arsartunik isiginnaartut taakkua aamma Pissusilersuutaat nuanneqqissaarami ila pississaarlutik, qiallutik, nuannaarujorujussuarlutik. Taanna isumaqarpunga taanna normu etsiusut uanni. Taanna takulaariartigu. Immikkuullarissoq eqqaamasat suugamita. Tassa kukkunaveersaaqqissaarnissaq. Minik Dahl Høegh-moorulermat marluulluta nilliarsuarnerput taanna. Noah ataannartorsuaq. Immaqa taanna puiunaannerpaaq aamma illersuiutigaluta oqaluttuunerput taanna nuannerpaagami taanna. Nuanneq. Assorujorujussuaq. Ingasappoq. Uanga aamma qanoq timersortulerivallaartorsuunngikkaluarlunga kisianni qanoq immaqa tulluusimaaqataangaarama assut attorteqataallunga soorlu. Killitsillutit immaqa. Aa, måleriataarnerit taanna ingasakkami. Ingasavikkami, suu. Tassa marlunnik toqqaanikuuvutit, aappaa, suua? Tassa upernaaq manna Kapisileqqaanut immiussiartorpugut, tassani savaatilik oqaloqatigaarput. Aamma Kapisilimmiunut aamma oqaloqateqaratta. Tassani Kaaleeraq Ringstedip apersorneqarnera Kapisillit kuuata Kapisilinnut suffisarfiup immiunnera. Taassuma assitai nipilersornera. Taavalu nipit assigiinngitsut atorneqartut tassani, taavalu assit kusanarluinnartut atorlugit immiussaq pimmat, uanga taanna isiginnaaqqilaarusussinnaavara. Sooruna taannaqqissaaq? Oqaluttuallaqqikkami Kaaleeraq. Aammalu eqqaamasai nuannersorujorujussuullutik. Taavalu tassami oqallorilluni. Taava Kapisilimmiutut aamma oqalulluni periarmat. Alutornaqutagama aamma taannartaa. Atagu taanna takulaariartigu. Kapisillit ateqaatigaat kuuata Kapisilinnut suffisarfiunera. Qangaaniit eriagisaq mianersuuttuagaasoq kiisalu ukiorpassuarni kingulissagut eqqarsaatigalugit piujuarnissaa kingornussaannut ilaammat Kapisilimmiut nakkutigiuarsimavaat. Imannak persuarsiutiginngikkaluarlugu qangatut isaasalerlugu inooqatigaat Kapisileqarfillu pimittut isigiuarlugu najugaralugu ingerlaqatigiuarsimavaat. Qangaaniit ilisimasalik Kaaleeraq Ringsted Kapisilimmiutoqaq aperarput. Kaaleeraq Ringsted, Kapisillit ateqaatigaat Kapisillit eqqaani Kapisilinnut suffisarfeqarnera. Taanna illit qanoq eqqaalaarsinnaaviuk? Kapisillit ateqaataat ilumoorpoq taamatut Kapisileqarfiummat. Aamma Kapisileqarfiinnaannginnami, Eqaloqarfiugami. Taamaakkami qangarsuaanilli taava piliniarfigalugu piniarfiusarnikuuvoq. Tassami siuliani aamma atuinerunikuunaramik tamakkuninnga inuussutissarsiutigalugu imalu inuussutissaminnik pissarsiorfigalugu. Imaat uatsinni ima atorluarnerullugu. Kapisillit taamatut suffisarfiunera nunaqarfimmi maanga qanoq isumaqarpa? Tassa uagut najugalittut ulluinnarsiutitut isigiunarparput. Allatut annerusumik qassiiliutissatut isiginagu. Peqqutigalugu ilitsoqqussarigatsigu. Kapisillit allaanerussutaa eqqaaneqarneq ajorpoq. Ja, Arnatsiaq, Qooqquniippugut silagissuup ataani. Kiassuarluni suli ippernaqalernini. Illit aatsaat siullerpaamik Qooqquniipputit, qanoq ippa? Nuanneq, ilumoortumik tupigusuppunga taama kusanartigisoqarsinnaammat aamma. Kujataaniinngikkaluarluta. Ila, kujataarmiigit uagut marluulluta. Suna maluginiarpiuk maani tikikka? Orpiit. Taavalu una qaqqa assut nuannerluni. Tupigusoqaanga nuanneq. Una sæsoni tassa illit sulilerninngaanniit suna puigunaatsippit? Puigunaatinerpaavoq Neriunamiikkatta. Neriunami aamma siullerpaamik angalaqqaarpunga. Aamma tamakku tikikkusuttarnikuusakka tassa siullerpaamik tikillugit puigunaateqaaq uannut. Uanga Neriunami ilaannginnama. Suna tassani misigivisi? Nipaassuseq, kiffaanngissuseq. Nuna nuannikuloortoq, savat, kujataarmeeqatikka, soorlu kujataaniilluni. Nå, aa. Sunami immiussanik tassani puigunaatsinnerpaaviuk misigisannik? Imaluunniit Neriunamiinninni suna puigunaatsinnerpaaviuk? Tassa angalanerput, aqqutaa, qaqqat, nuna, uanga nuna nuannarisukuluusarakku najissallugit. Taamaammat suna tamarmi angalanerput puigunaatikuloorpara. Nuann' misigisaq. Klippimik imminut tassa killuilaarnikuuvutit takutikkusutanik. Isiginnaartunut sunaana takutikkusuppat? Tassa una tassami takutinniarsaralugu angalanerput uannut puigunaatinerpaaq. Taava Neriuna nuisalaarlugu aamma. Angalanerput taakkamik. Immaqami aamma taanna takulaariartigu. Nuup Kangerluata qinnguata tungaani ippoq Neriunaq. Savaateqarfik qaqqanik uumasunik immamillu avatangiisilik. Tassani ilaqutariit Hansenikkut angerlarsimaffeqarput. Angutimmarik, sooruna Neriunamut nuuppisi? Tassa pilersaarutaanikuunngikkaluarpoq inuunitsinni, kisianni Nuummiuugallaratta ilinniartuulluta angallateqarlutalu taamani. Taava aamma nalunagu manna piginnittukuinnaq tuniniarneqarnikuusoq ukua savat inaat atortullu. Taava taamani angalaatigalugit alakkaratsigit taamani pilerigilerparput. Aamma akunnaatuugami taama oqaraanni ima. Nuummi qanilluni tunisassiornissaq qanittunnguulluni tamanut. Taavalu naggorissiilluni. Aallartinniarnersi qanoq innikuua? Tassa unammillernarteqarnikuuvoq soorunami. Kisianni tapersersuisorpassuit taava aallartinnitsinni aamma taanna pisisartunik nassaarniarneq iluatsilluarnikorujussuugami. Taavalu uku tunisassiakka aamma soqutigineqarluarlutik imatut annerusumik ajornartorsiuteqarnata soorunami unammillernarteqartarluni ingerlavugut taamatut. Paaliat tassa feeriarami angalaqataannginnami. Paaliat aamma ilanngussaqalaartussaavoq. Taakku immaqa takutilaariaritsigit. Meeqqat isummersorfiini ilaasortat ilaat pulaartorivagut Nuumminngaanniit Naasu Larsen Olsen aamma Aimee Olsen. Kiisalu Messengerikkut peqatigisassarput Sisimiuneersoq Lykke Andreassen. Tamassa. Aprilimi ulluni marlunni ataatsimeersuarsimanersi taassumalu aamma inerneri ullumikkut eqqartortussaavagut. Siullermik apeqqutigilaarusuppara peqataalluni qanoq ilissimanersoq, ilissi Naasu Aimilu siullerpaamik peqataaqqaarpusi ukioq manna, qanoq ippa? Nuannersuarpoq, siullermik imaattoq ittoornalaarluni iseqqaarama kisianni Unnup ingerlanerani kikkut, soorlu imminut paasiartuaaleratta imaat Nuannersiartoq. Ja. Aimi illimmi? Nuannersuarput kammattaartorsuarluta aamma nuannisarsuarput. Ai. Ja, illimmi Lykke? Uanga ukiut pingajussaat peqataavunga ukioq-manna. Soorunami aamma meeqqat allanngorartarmata aamma kammattaartornarpoq nuannerlunilu pissarsiaqarnarlunilu. Nå, tassa sumiiffimmi allamiippugut massakkut Qooqquniilluta. Pippa qanippa? Nuanneqaaq assut. Aamma allamik nikilaarluni iluartarami. Tassa allaffimmiiginnaavinnani aamma. Aallakaatitarput taamatut naggaserlugu nuanneq. Alutornaq. Pipaluk illit una sæsoni qanoq eqqaamasaqarfigissavigit? Tassa puigunaatsorpassuupput immiunnikuusagut apersortakkagullu, apersortarsimasagut, tamarmik assigiinngitsunik immikkuullarissunik oqaluttuassallit, misigisallit, suliallit, inuit tamarmik immikkuullarissut nuannersut, qanoq. Tamaasa immaqa qamunga toqqorpakka, immaqa taama oqaraanni. Tassami aamma apersukkagut tarrarsorfigisaratsigit arlaatigut. Aammalu immaqa isumassarsiorfigilaartarlugit. Immaqa naatsukullammik oqaluttuarilaarsinnaavat qanoq uagut aaqqissuussaqarfitsinni suleriuseqarnerluta. Tassa massakkut tallimaavugut. Tallimaagallarpugut uanga, illit, Arnatsiaq, Hansiukku Paaliillu. Suliartoraangatta tassa ataasinngornermi tallimanngornermi sulisarpugut arfineq-pingasunit sisamat tungaanut. Taava marlunngorneq sisamanngornerlu immiussiffigisarpagut. Taava piareersartarpugut tassa ilai ilanngutassiortut, ilai apersugassatsinnik ujaasisut sammisassatsinniklu. Taavaana tassa ukiup imaasinera avinneqartarami KNR-imi. Tassa imaappoq sæson A, sæson B, sæson C. Taava massakkut tassa sæson A naalerpoq, imaappoq januaarimiit juunip. Tassa inuiaat ullorsiornissat tungaanut tassunga killeqartarpoq. Taava aasaq naallugu tassa sæson B-usarpoq ukiarnissaata tungaanut. Taava september aallartippat aallartinnissaata tungaanut sæson C-mut piareersaatigaluta takisuulioqattaassaagut aallakaatitassianik. Taava tassa sæson C aallartissaaq september aallartilaarpat. Tassa unnuk manna aallarteqqikkumaarpoq. Tassa januaariminngaanniit massa maanna tikillugu aallakaatitassat arlariit sanavagut. Suna illit puigunaatsinnerpaaviuk? Tassa taamatut piumaffigigatsigut ujaasissasugut arlaqaraluarput toqqakkakka. Kisianni 2 minutsiinnarmik toqqaasussaariaratta una piukkuppara. Qangamaajuna marsimi pulaartorisara Sanja Christiansen, Sanja palasinngorlaaq arnaq inuusuttoq. Taanna pulaartoralugu oqaluttuarisaa tarrarsorfigigakku immaqa imatut, qanoq meeraaninni uanga nammineq utersaarnaralugu. Oqarami una nammineq peroriartorluni ima aanaakkumini, ningiukkumini sungiusimasimallugit tassa naalagiartarsimallutik. Taava meeraalluni tassa nalunngissimavaa palasinngorusulluni. Uanga uppertuunngikkaluarpunga tassami imatut annertuumik. Kisianni tassami kuisimavunga apersortinnikuullungalu. Kisianni tassa eqqaamagakku peroriartorninni meeraaninnilu ningiugigaluama aammalu aanaakkumma naalagiarnissaq qanoq pingaartitsigineraat. Taavalu soorlu innaraangatta tussiartarlutik sinnassarluta. Taavalu radio ikumajuaannartarluni soorlu sapaatikkut naalagiarpalaartut, tussiutit. Soorlu meeraaninni utersaarlunga. Taavalu soorlu meeraalluni naalagiarluni tupinnaruloortarami. Palasip erinnersaarneri. Soorlu imatut upperujussuartuunngikkaluarluni. Kisianni soorlu assut utersaarama meeraaninnut, Sanniallu oqaluttuaanut. Ima, ningiorigaluara peerunnikuugama taava. Allaanngimmat misigisarsimasai aamma uanga misiginikuullugit. Taava attortillunga assut. Nuann. Imaallaat aamma tassa oqariaravit eqqarsaallannarpoq, tarrarsorfigisarigut. Imaallaat aamma eqqarsaallappunga taamaalinerani. Pipa, tassa taanna takutikkusuppat, peersinikuuvutit Sannia oqaloqatiginerani. Immaqa tassa taanna takulaariaratsigu. Sooruna palasanngerusussimavit? Uanga soqutigeqigakku. Aamma uannuinnaq tunnganngilaq. Aamma ilaqutakka. Angajoqqaakka. Angajoqqaamalu angajoqqaavi. Soorunami angajoqqaakka qatanngutigalu illoqatigiippugut. Taava kisianni ningiukkukka, ittukkukka. Anaanama angajoqqaavi, ataatama angajoqqaavi. Qaqortumiippoq aappaa, aappaa Nanortalimmi. Taava qanittuaraagama Qaqortorlu Nanortalillu. Utikajaartaratta taava Qaqortumiikkaangama naalagiaq kulasaratta. Uanga ningiukkut ilagersuartarnikuugakkit. Ningiukkut ittukkut Qaqortumi uppertuugami, uppertukuluugami. Taava naalagiartaratta. Ingammik uanga tukkusarama ningiukkunnut. Taava palasiusaartarnikuugama. Erinnersaaleraangat kaa isigisarakku palasi. Kaa erinagit nuanneq. Taanna sunneeqqaarnikuuvoq uannut. Taava Nanortalimmi ittuga Siimuut pitalliigami oqaluffimmi. Taava taamanikkut nanneriuteqartarallarmata ukuunngitsoq kisianni nanneriutiviit ikittakkat. Taakkua misilittarnikuugatsigit ukua takisuut slangeeraasanngut supullugit qulaaniittarami. Taava tassa ikiteraanganik isiginnaarujoortarparput. Anigalu. Taavalu misigitinnikuuaa meeraalluta. Oqaluffiit qulaani majuariarlutik juulliaqqami. Ilaatinnikuugamisugut. Taava oqarami arfineq-sisamariaq sianinnginninni kaninnga palasip isernera takiartissavarsi. Taava marseqqissaarakku palasikka. Uanga pikkusussuarlunga tamaat eqqaamallugu. Tassa tamakkorpakulu peqqutaapput palasinngorninni. Aamma uanga meeraallungalu palasanngorusuttara. Sæsonip ingerlanerani sammisartakkagut assigiinngitsorujussuusarput siammasillutik. Hansukku, illit suna nuannarinerpaasarpiuk sammissallugu? Uanga sammerusussinnaasorujussuusarpakka soorlu kulturimut tunngassuteqartut. Aammalu immaqa qanoq anguterpalungajattut taanna taaneqarsinnaappata. Tassami ilissi ila arnarpaluttarnermut taanna sammisat. Asuliuna. Tassami aamma taanna pisussaaffittut isigipajaarsoraara imaattoq. Qanoq angutit silarsuaa aamma sammilaartassallugu soorlu takornarnianik suliaqartut allallu aamma tamakkua soqutigisarpakka. Arlaannimmi immiunnikuusatsinni soorlu illit nuannarilluinnakkannik immiussaqarnikuuit, arlaat soorlu immiusseriaaseq imaluunniit oqallinnipajaq imaluunniit arlaatigut? Nå. Saat. Ja, tassami assigiinngittuaannarami soorlu imaattoq piareersaaraangatta takorluukannartarparput qanoq immiussassarput ingerlakannissaq. Kisianni ilaanni allarluinnarmik naammasseriasaartarpoq. Soorlu arlaatigut imaluunniit misigissutsit assigiinngitsut eqqartorneqartillugit aamma taanna misinnalaartartorujussuuvoq, uagutsinnut aamma attuingaatsiartartoq misigissutsit tungaatigut. Taakkortaai pissangagiuaannarpakka ilaatigut. So, imatut oqarsinnaannginnami soorlu nuannarineq. Tamarmik tassami soqutigalugit suliarisaartigit tassuunakkut immikkoortitaqarpianngilanga. Aamma isumaqatiginarpoq assut soorlu oqaravit misigissutsikkut ilaanni aqqusaartakkat assigiinngeriasaartartut. Arlaleriarlunga uanga nammineerlunga misigivunga soorlu qiassamik iioraanerit, imaluunniit qullililaarnerit attortinnartarami aamma. Pipalu illimmi? Uanga aamma tassa assigiinngillat. Sammisagut aamma siammasilaartarsinnaasaramik soorlu. Assersuutigalugu meeqqaminnik annaasaqarnikoq apersornikuuara. Qanoq, killitsinnartorujussuulluni. Taava aamma immaqa Nuummi eqaarsaartartut meeqqat. Soorlu Arctic Winter Gamesimi peqataasimasut misigisalersaartillugit, assit nuisillugit, soorlu misigisaannik oqaluttuartillugit. Taakku kulturimut tunngasut, misigisat nuannersut, aamma ilaannikkut artornarsinnaasut. Inuit oqaluttuaat, tassa taakku nuannernerpaasarput. Isumaqatiginikuulerputit. Arnatsiaq, tassa illit ulluinnarmi uagut aaqqissuusseqarfitsinni social medianut soorunami tassa ikkussuisartuutit TikTokinut, Facebookinut. Sortaa nuannernerpaasarpa? Immaqa katiterigaangama. Tassa nuannertugut. Ingammik isiginnaaqikkaangakku uanga nammineq filmiliarisimasakka. Annermik uku soorlu Neriunamiinerput, massakkut soorlu aamma angalanerput. Nuannerunarteqaaq una angalanerput aamma ikkunnissaa. Taakku studiamiinngitsut nuannernerpaatippakka. Kisianni aamma soorlu immiussigaangassi ilissi. Soorlu malinnaarujoorluni aamma uanga soorunami killitsianermik killitseqataasarpunga tusarnaarlusi. Ja, nuannertaqaaq aallakaatittakkat. Tassa suliaqangaatsiartarputit, killuingaatsiarlutit, TikTokiliorlutit. Taava malinnaasorput aamma amerlatipallunikuullutit. Tassa TikTok sukkalaartukuluumik ingerlavoq. Nuann' malinnaasaqarluakuluartoq. Tassami. Nuannarineqarpasittaqaaq. Ja. Uanga imminut aperissagimma. Uanga kingulliukkunni sammisartakka nuannernerpaasarput uku oqallitsitsineq tupajaat ittut soorlu imigassoq pillugu politikkeqannginneq taanna sammigatsigu nuannaarsuarpara MIO-minngaanniit. Taava soorlu psykologimik peqateqarluta Alpi peqataalluni, taakku tamakkua taava aamma soorlu meeqqat internetsimi atueriaasiat, iPadsit, sukujuit, oqallinnerit, ilinniartitsisut peqatigalugit, angajoqqaat peqatigalugit, tamakku nuannareersuarpakka, kingullerlu sammisarata nalunaaquttap tunngatillugu nalunaaquttap nikisinneqartarnera. Taakku nuannareersuarpakka sammillugit. Taava soorlu neriuppunga siunissami tamakkuunerusunut qanoq pinerpoq pulassallunga oqallinneq. Taakku inuttut nuannarinerpaasarpakka. Upernaaq manna maani Nuup ikerani pilluta Sermitsiaq tunuliaqutsiullugu suleqatinnguakkalu unnuk manna upernaaq manna naggataarutaasumik aallakaatinneqalernera naggasernialerparput. Katrine, qanoq ippit? Tassa ila puisinniaratta, neriuppunga puisimik takussalluta, unnuk naggaserluarniassagatsigu, pernarniassagama. Pipaluk, Arnatsiaq, angalanerput nuanneraluaannarpoq. Assut nuann'. Unnuup sinilluassalluta immaqa aamma nukissatsinnut aamma qularnanngilaq. Ja, nukissaqarlualersimassaaq aqagu iterutta. Qasorujussuassuutit. Arnatsiaq. Illit tassa puisinik marsertuutit aamma. Tassa qamarujooraluarpugut. Neriukkaluaqaanga uanga puisimik takussallunga Kujataani takikulasarnermi. Kisianni isinut assorornalaarpoq. Ja. Nuann'. Kujataani kisimi puiseqarneq aamma puisinik ulikkaartarpoq. Massakkut itseerigatta immaqa. Nå, immaqa aasarsiorluarnissassinnik kissaakkiarlusi, ilaa. Qujanarlu isiginnaartarassi. Uagut. Qaqugumaa, Pipa? Tassa september aallartilaarnerani unnuk mannamiit aallakaatitsileqqikkumaarpugut. Neriuppunga aasarsiorluarumaartusi, qujanarlu isiginnaartarassi apersortarsimasagullu aamma. Aammalu Inuit Attueqatigiittarfiit malinnaasartut qujaffigivagut. Ai, unnussiorluarisi.